Merhabalar arkadaşlar. Geçmeyen öksürük krizlerimden beni kurtaran harika bir tarif vereceğim. 1 tatlı kaşığı toz zencefil, 1 tatlı kaşığı zerdeçal kullanıyorum. 1 çay kaşığının ucuyla da karabiberim var ve 1 yemek kaşığı da bal kullanacağım. İnatçı geçmeyen öksürük krizleriniz, yani balgamlı öksürüğünüz, gece öksürük krizleriyle kalkıyorsanız, yani ben gece öksürük krizleriyle kalkıyordum. Artık o kadar öksürüyordum ki gıcık şeklinde, özellikle kusacak raddeye geliyordum. Gerçekten 3-4 gün içinde beni bu öksürükten kurtardı. Ufak bir kaseye 1 tatlı kaşığı toz zencefilimi ekledim. Üzerine 1 tatlı kaşığı zerdeçal ve 1 çay kaşığının ucu kadar karabiber. Karabiber zerdeçalın içindeki kurkumin maddesinin açığa çıkmasını sağlıyor. Yani daha faydalı hale getiriyor. Üzerine 1 tatlı kaşığı da bal ekledikten sonra macun kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir karışım. Özellikle bağışıklık güçlendirici bir etkisi var. Öksürükten zaten kurtarıyor sizi ve çabuk atlatmanızı sağlıyor hastalığı. Şimdi bu karışımı günde 2 kere kullanıyoruz. Sabah ve akşam. Ben genelde sabah ve gece yatarken kullandım. Birer tatlı kaşığı kullanıyorsunuz. Eğer bu şekilde yiyemiyorsanız bir bardak suya 1 tatlı kaşığı ekleyip sulandırarak içebilirsiniz. Ama tadı gayet güzel, çok hoş. Birazcık boğazı yakıyor. Zaten boğazı yakması gerekiyor. O boğazdaki bakterileri, virüsleri yok ediyor. Aynı zamanda yakması boğaz ağrınızı giderecektir. İnşallah ben faydasını gördüm. Siz de deneyip faydasını görürseniz ve videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Devamlı kullanmayın. Sadece hastalığınız geçene kadar belki bir zararı olabilir, bilmiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Eğer sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve cevaplarım sorularınızı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.